Buenas tardes, mi nombre es Mauro David Corral Mendoza y en esta ocasión vengo a presentar la auscultación de frecuencia cardíaca fetal. Los materiales que vamos a utilizar es un reloj de mano y un estetoscopio de pinar. Bueno, este es un método de monitorización de bienestar de un feto y es la escucha de la frecuencia cardíaca fetal y su modelo de forma intermitente durante el trabajo de parto. Primero vamos a descubrir la posición fetal del bebé. Esta es una búsqueda de su de pulso. Los parámetros normales están entre 110 y 160 latidos por minuto, pero este varía de entre 5 y 25 latidos por minuto. Una vez encontrado el pulso, colocamos el estetoscopio y colocamos nuestra oreja correctamente. Una vez encontrado, comenzamos con el reloj a contar cuántos latidos se realizan durante un minuto. Bueno, una vez teniendo el resultado, le decimos a la paciente que el resultado fueron 145 latidos por minuto. Gracias.